lah toh Glenn. Dan suara makan itu macam orang kelaparan kali, wak berisik kali sampai terdengar suara ngunyahnya yang kayak gitu. Pas kali nah dia suaranya depan kamar Stella, dalam hati si Dena langsung istighfar kan, astagfirullahaladzim. Enggak. Ini cuma halusinasi aku nih. Makin lahap makan ya. Nah karena si Dena ini takut tapi penasaran juga, wak Dena pun memberanikan diri untuk bangun dan melihat keluar jendela. Dan pas Dena tengok nih suara masih. Dena tengok zrat, nggak ada siapa-siapa. Nggak ada. Dan nggak sampai di situ aja ya wak ya. Setelah mendengar suara orang makan orang makan lahap kali ini, Dena tiba-tiba mendengar ada suara orang lagi ngulek cobek toh kalian. Tak. Suara benturan batu tuh. Tahu kalian kan? Ini macam orang lagi ngulek sambel lah, kayak gitulah. Jelas sekali di telingaku Nadia, yang awalnya suara tuh entah dari mana, tapi lama-kelamaan suara itu berangsur pindah lagi ke depan pintu kamarnya si Sela, wak. Wah, di depan. Tak. Udah lah, aku nggak ngerti lagi waktu itu perasaan aku macam mana, udah panik takut aku kan. Akhirnya aku ambil HP dan langsung ku setel murotal volume besar, dan barulah setelah itu suara di depan tuh